Dai ni gaw anhte yawng chye nga sai hte maren e, Myitkyina kaw gaw anhte ramma ni taw nawng nang e, Jubilee Hall kaw mana maka hkyik hkra galaw nga masai e. Dai ni gaw anhte KBC hpung masha ni yawng e mungkan de nga ai de, sai daw sai chyen yawng hte anhte jawm galaw nna e n-gun jawm la ai ramma nhtoi mung rai nga mali ai. Anhte dai ni gaw e mungga hpe e anhte ramma ni anhte makam masham hta lit nga ai zawn, anhte a kashu kasha ni naw nga na mungkan ga hta mung gade ram lit nga ai ngu hpe e, jawm sawn sumru nna n-gun jawm la lam e jahkring mi galaw ga ngu na yawng hpe e ga saw dat ai hku re. Rai sa, ran gaw anhte chyum mungga shawng anhte rau sha jawm hti ga ngu nna yawng hpe e i ga saw dat ai hku re law. Anhte i Chyum laika hta e, anhte mu ra jang i anhte yawng jahkring mi jawm hti yu ga. Yawshu laika daw kaba 1 kaji 12 kaw na i 14 du hkra re ai. Mu ra jang anhte yawng jawm hti ga, langai, lahkawng, masum. Bai, Yawshu gaw Rubin amyu, Gad amyu hte Manashe amyu chyen mi hpe shaga la nna, Yehowa a shangun kasa Mawshe ning nga nanhte hpe hkang da sai. Nanhte a Karai Kasang Yehowa nanhte hpe ban sa shangun nna, ndai mungdan madun na nit dai. Nanhte a madu jan kashu kasha ni hpe, yam nga ni hpe, Yawdan hka sinpraw hkran, Mawshe nanhte hpe jaw da ai mungdan hta tawn da na rai myit dai. Anhte matut nna, 15 hpe ndai bai hti yu ga. Yehowa nanhte hpe ban sa shangun ai zawn, nanhte a hpunau ni hpe ban sa shangun nna, shanhte mung nanhte a Karai Kasang Yehowa jaw ai mungdan madu la lu na du hkra, nanhte hta na nden ja ai share ni yawng, ri nhtu lang let, nanhte a hpunau ni hte rau sa karum la lu na marin myit dai, nga da ai ga hpe dum u. Dai ngut jang, shi she Yehowa a shangun kasa Mawshe jaw da ai Yawdan hka sinpraw hkran, nanhte madu lu na mungdan bai shang wa na rai myit dai, ngu nna tsun mu ai. Ndai hpe gaw, anhte ga baw hpe gaw, myit hkrum ai majan ngu na, KBC kaw na ga baw mungga ndai hku jaw dat ma ai re. Ran gaw, anhte ndai myit hkrum ai majan ngu hta e, anhte ndai myit na program kaw mung anhte ka tawn da saga ai. Dai gaw e, kaning re ni hpe e, anhte ni nang kaw e, anhte sharin la lu na ta nga yang e, nambat langai gaw hpa baw hpe chye lu a ta nga yang e, KBC ramma magam dap kaw nna woi awn ai matsat lang na, KBC ramma shawa sharin hpawng kaba hpe e, shanglawt ai mungdan, sovereign nation nga nna, galaw lai wa sai re. Ndai gaw, ramma shawa sharin hpawng, dai ni na gaw, ramma masat nhtoi, jaw gaw n bung nga ai. Rai timung, dai kaw na tsun ai ga baw gaw shanglawt ai mungdan nga nna me, anhte lai wa sai ten hta e, anhte Hkristan ni mungkan hpe malap kau da nna, nawku jawng kata sha rawng ai baw shadu mat re majaw, anhte hkalut kau ai, mung masa lam hta, sut masa lam hta, mungkan hpaji lam hta hkalut kau ai lam tsawmra mi law mat wa sai. Dai re ai majaw, ndai hpe bai dum hprang ai hku nna, shanglawt ai mungdan nga nna, anhte a KBC a ga baw ni galai wa lam hpe anhte chye lu re. Dai hpe e, hpang shaning KBC ramma masat laban nhtoi bai du wa, maning moi nang nang kaw ma kalang mi rai sai. Dai shaloi gaw, dai hkum hpe shachyoi shapra da mu, nga nna bai anhte tsun lai mat wa sai re. Chyoi pra san seng ai shaloi she, Karai Kasang gaw mai jai lang ai, i. Ndai mawdawka, ndai sengkye gawleng chyut kaba ai shaloi e, i, ndai chyut hpe e, kawbat hte atsawm di sha kau na bai kawut nna she, i, nhkawng maga san seng ai shaloi she kap rai nna, amu byin ai zawn, dai ni mungkan hta Karai Kasang ndai leng hpe kyi lu na matu, kapa nna jai lang na matu gaw, anhte a maga hta e atsawm di arut nna hkyen da ra lam hpe, ramma ni hpe, i, anhte ni n-gun jaw lai wa sai re. Garai jaw ai shanglawt mungdan de shang lu na matu, amyu masha ni yawng Karai Kasang a man e chyoi pra ai ni tai ra nga ai lam hpe i htawng madun lu saga ai re. Ya dai ning na ga baw gaw hpa baw da nga yang, myit hkrum ai majan nga nna, ga baw ndai hpe la tawn ai re. Ndai myit hkrum ai majan nga hte anhte gaw, i, myi hte u gasat gala ya gasat taw re majaw, ndai gasat ai hpe kalang ta sa dum mat na, i. Gasat ai ngu dai hpe gasat ai ngu, majan ngu dai ya n rai nga, prat a majan amyu myu nga ai hpe anhte dum shai lu ai re. Dai re ai majaw, ya anhte nang kaw, myit na, myi hte mu lu hku gasat ai nga ai zawn, myi hte n mu lu ai lam hku nna, gasat ai lam mung law law anhte ni lu ga ai re. Dai re ai majaw, dai ni ndai lam hpe sung sung myit yu na matu, anhte ga baw hpan masum hpe anhte atsawm di jawm myit sa wa yu ga. Ga san masum nga ai. Ndai ga san masum kaw na ga san nambat langai, i, gaw hpa baw da, majan gasat ai aten, hpa baw lam gaw ahkyak dik rai nga a ta, ngu ai ga san. Bai taw ya anhte majan byin taw sai, majan gasat taw sai. I, anhte ni machyi hkrum taw sai. I, rai tim, n rai tim, anhte ni hpyen yen yen taw sai. Sen mi jan, dai laning mi sha mung n rai, lahkawng ning mung n rai, manga ning jan mat sai. Mungkan kaw civil war kaw e galu dik anhte rai wa sai. Ning re aten gaw ahkyak dik ai, i, ahkyak dik ai gaw hpa baw rai ta, ngu hpe anhte ni bai i sawn yu ga. Nambat lahkawng gaw hpa baw da nga yang e, dai ni anhte amyu sha ni gasat nga ai majan ni gaw, hpa baw majan ni rai kun, ngu ai hpe ma, anhte ni jawm sawn yu na re. Nambat masum, ndai gaw majan gasat nga ai aten, anhte hpa baw lam yan ni hta myit hkrum ra nga ga ta, ngu ai ga baw hpe e, anhte atsawm di sawn yu nna i, anhte rau sha jawm myit yu ga, ngu na ga saw mayu hku re. Rai sa, ya ndai kaw e anhte ni mu lu ai. Nambat langai, myit hkrum ra ai lam gaw, ahkyak kaba nambat langai re lam hpe chye lu ai. Myit anhte hti lai mat wa ai Chyum laika hta grai lachyum rawng ai. Mawshe shaga la nna, i, Israela ningbaw ningla ni myit anhte hti lai mat wa ai, Manashe ni, Gad ngu ai amyu ni hpe, shanhte na leaders ni hpe shaga la nna matsun ai ga grai ahkyak ai. Ndai gaw, teye shinye i myen hku nga yang gaw, shanhte hpe Karai Kasang jaw na mungdan hpe shang sha na shaloi ahkyak dik ai lam matsun dat ai lam nang kaw mu lu ai. Yawshu laika i daw kaba 1 kaji 12 kaw na 15 myit anhte hti sai hta e, i, Hkanan mungdan de awng dawm shanglawt lu ai hte, shang sha nga lu na matu, myit hkrum ai lam gaw ahkyak dik re lam, i, dai gaw e, mu lu ai. Ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni myit hkrum nga sai kun, i, ya anhte shang sha na hku gaw rai sa. Ndai hpe anhte sung sung myit yu ra na hku re. Myit hkrum nga ai kun, myit hkrum nga ai kun? Uhpung kata anhte i, kadai mung gade na uhpung nga i, myu sha yawng myit hkrum sai kun? Moi lai sai ten hta gaw chye hte maren anhte mung dagu raw galaw mayu hkrai hkrai re ai i, ngai lu ngai sha, nang lu ngai sha nga anhte shala na tsun tsun re i. Dai baw re kaw na anhte ni galai shai sai kun, anhte Hkanan mungdan shang na matu, nambat langai Karai Kasang ra sharawng ai gaw, myit hkrum ai lam hpe ra sharawng nga ai lam hpe sharin la lu ai. Hkanan mungdan de shang sha lu na matu, majan kaba ni hpe gasat nga ai aten hta, amyu masha ni yawng myit hkrum myit rum ai hte, shada karum shingtau hkat nna, hpyen ni hpe gasat dang kau ra ai aten rai nga ai. myit hkrum ai kaw she, shada hpe bai karum nna, shingtau nna, pawn ba hkat ai lam, grai ahkyak nga ai lam hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, anhte Singkapu kaw du nga ai, anhte hpung masha ni, yawng shang lawm nga ai i, anhte sasana galaw ai buga hpung kaw, EC ni woi dawdan i, EC ni mung Karai Kasang a kaw akyu hpyi ap nawng nna he, anhte galaw ai re ai majaw i, dai hta myit hkrum nang nna, karum shingtau ai lam hta, n htaw n hta i, n hpaw n ya, galaw lu na matu, anhte hpyen yen ni hte seng nna, mana maka anhte karum shingtau ai lam mung galaw lu wa sai re. Buga de wa yang mung, anhte hpe grai shakawn ma ai i, grai n-gun lu ai. Ndai gaw, anhte hpung masha ni yawng, myit hkrum ai nna jawm galaw lam langai mung rai nga, matut nna anhte jawm myit hkrum na lam hpe e i, matut nna n-gun jawm la ga i, dai hpe e, nambat langai, ga saw mayu hku re. Dai hta e, ndai myit hkrum ai hte i, shada karum shingtau hkat ra ai, ngu ai ndai hpe e, anhte ni ya sha chye lu sai i. Dai majaw Yawshu gaw Yawdan hka a sinna maga rap nna i, ndai ga sadi lamu ga de shang wa ai shaloi tsun ai, ndai ga hpe, Yawdan hka a sinpraw maga hkran e Mawshe a aten kaw nna nga nga sai, Rubin amyu, Gad amyu hte Manashe amyu chyen mi, jau bu i 32 ram hpe e shaga la nna, ndai hku nga tsun ai, mi yet anhte hti lai mat wa ai, Chyum daw sha re, anhte kalang bai hti yu yang, anhte grau mi sang lang mat na kun i, anhte rau sha jawm hti yu ga. Yehowa nanhte hpe ban sa shangun ai zawn, nanhte a hpunau ni hpe ban sa shangun nna, shanhte mung nanhte a Karai Kasang Yehowa jaw ai mungdan madu la lu na, madu la lu ai du hkra, nanhte hta nan share ni yawng, ri nhtu lang let, nanhte a hpunau ni hte rau rap sa karum la lu na rai myit dai, nga da ai ga hpe dum mu. Dai ngut jang she, Yehowa a shangun kasa Mawshe jaw da ai Yawdan hka sinpraw hkran, nanhte madu lu na mungdan de bai shang wa na myit dai, ngu nna tsun mu ai. Anhte myit hkrum ai hte shada da pawn ba hkat ai shaloi gaw i, anhte myit da ai de e du wa na re ngu hpe e chye lu hku re. Bai na, nambat lahkawng yet na tsun ai i, nambat lahkawng kaw gaw hpa baw bai anhte mu lu a ta ngu yang e, dai ni anhte gasat nga ai majan gaw hpa rai ta ngu ai ndai hpe e anhte bai myit yu ga. Mi yet tsun ai hte maren, nambat langai, mungchying masha langai hta lu la ra ai ahkaw ahkang, civil right hpe i lu la na matu gasat nga ra ai. Dai ni anhte Hkristan gaw rai sai, Madu Yesu mungkan ga de yu wa gaw, wenyin hpe sha gang shaw araw mat wa nna, sumsing mungdan kaw wa kabai mara kaw n rai nga. Shi gaw salvation ngu hta e, sozo nga rai nga, grai hkum tsup ai hpe tsun ai re ai. Anhte dai hpe lachyum htai shut jang gaw, i wenyin mi sha re, i kyaitin shin ya in taw pyi, ku hkan da ga raw chyai dalu luk nga, i ku na ye sak hkrung na kun, i ndai hpe anhte sung sung myit yu ra ai aten du wa sai, i. Dai majaw, Madu Yesu a hkum tsup ai hkye hkrang la ai lam gaw yawng lawm ai, matsan mayan ni hpe shalawt na matu nga, i, dai hpe Madu Yesu gaw tsun nga re. Dip lu dip sha ni hpe shalawt na matu, mungkan gaw n yu ya sai, i, kadai mung gade na, ndai tau kawk zawn lam hkawm ai, i, tinang maga sha tinang mahkyit la hkrai hkrai re, i. Yawng yawng dai hku hkrai re ai, anhte kadai hpe mung n mai kam ai, tinang a ga maga hpe tinang sha gaw gap la ra ai, i. Dai hpe anhte ni dum ra nga ai. Dai re ai majaw, anhte a masha ni Hkristan gaw tai sai wa i, ndai shinggyim masha ngu ai byin jang e hkam la ra baw ahkaw ahkang anhte hkum hkum ra ra anhte mungkan ga gaw rai n si mat shi yang, hkam la ga sai kun i? Anhte gaw chyawm gaw, masha ni mungdan kaw naw du nga rai nga, diaspora Kachin ngu ga lam. Anhte gaw masha ni mungdan kaw e nga nga ai asuya ni a myit su myit gawp ai la namchyim hpe anhte ni hkam sha nga saga ai. Masha langai hpe gade manu shadan ai ngu hpe, shanhte gara hku nna chye wa ai kun? Yu, ndai ni gaw mauhpa rai nga. Citizen ngu ai masha langai a powerful, the power of citizen. Munghpawm mungchying masha langai a citizen, ndai hpung dagu wa gade ram ja. Ya anhte mawdaw lai yang dai ahpraw ahpraw re ai myin ja gaw, Myen mung na kalang ta sa ni gaw mawdaw naw la ya rai nga. Nang gaw na ni gaw hkrawn, hkrawn, hkrawn sha, shi hte shi rai mat wa i. Aw, dai gaw she senior citizen nga na kat i, dai bai tak nga da jang, kuk, kuk, kuk nga, grai na hkra naw lu galaw, naw lingyen na, naw hkawm la lu. Aw, dai hpe yu na, mi poi lai shagu ngai gaw nye mungdan hpe myit dum ai. Ning re baw, chye na hkat ai baw, i, manu shadan ai baw, shinggyim masha hpe manu shadan ai baw, galoi wa mi anhte kaw byin wa na kun, ngu nna sawn lu ai. Dai gaw anhte mungchying masha langai a hta lu ra ai ahkaw ahkang anhte dai ni hkrat sum nga ai. Ndai hkrat sum nga ai hpe Hkristan ni myi di nna shalai kau sa na kun? Hpa zawn n nawn sa na kun? Ndai gaw lawka aya mungkan a lam rai na re, ngu nna sha anhte hkra di tawn kau sa na kun? Dai hpe myit yu ga. Nambat lahkawng, tara ahkaw ahkang rap ra ai munghpawm. Rap ra ai munghpawm. Ndai mung Myen a hte maren sha. Ndai tara ai ahkaw ahkang, anhte Myen mung grai tsun shakut nga hka matsan mayan, i, တရားဥပဒေ စိုးမိုးရေး nga, gade tsun shakut timung, mu n byin taw nga. Masha gaw ngai yu nga ya ngai hkam sha i, anhte maigan hkan e pru hkawm re shaloi ya. Ndai tara ngu ai bawng kata kaw masha gaw wa bang kau dat ai she rai nga e, mungdan ngu wa. Dai kaw bang dat jang, n byin ai masha mung shi hkrai hkrai byin mat wa. I, mauhpa. Anhte pungzan hkwet gaw, ngai Singkapu du wa hte anhte hpungtau lahi la ding, shi ningbaw ten kaw sa tau la. Dai myihtha pru wa gaw sadi u lu nga, dai mya htu ta gaw, dai gaw hkum tsap ya nga, nang de, nang de, nang de sit ga nga tsun nga. Singkapu mungdan gaw yawng bawng hkat da chyalu nga tsun ai. Tsun mayu gaw, hpaw da nga, hkrang galaw da chyalu gaw e, wa bang dat jang, ngai mung chye mat wa, shi hkrai hkrai rai mat wa. Ya anhte Myen mungdan kata gaw e, yawng gaw siyaji hkrai hkrai grai byin ai, i, doctor, professor ngu na ni hkrai hkrai, rai timung, mu n byin nga mungdan wa. Ndai gaw hpaw da, Karai Kasang kaw na sa ai tara ai lam n nga ai. I, ndai tara ai lam n nga. Karai Kasang e n chye majaw, tara ngu gaw hpa re mying bai n chye na, bai bai n chye mat, mauhpa i. Singkapu mungdan anhte nang kaw nga grai tara wa ngu gaw hpaw, anhte dingla wa manaw manang ni yawng Hkristan re da. Hkristan ni grai amu galaw hpe mu lu re. Na yu nawku jawng kaw hpa re dai hpang kaw dawng hkawn shakap da ma kun? I, shanhte mungdan hpe shanhte n tsawra rai yang gaw. National Day hta hpa majaw Bethesda Chapel ni lusha gam akyu hpyi na shanhte mungdan hpe akyu hpyi ya ma a kun? Anhte hte n seng ai nga baw rai yang gaw. Masha ni mungdan gaw, pyaw ai ngu gaw, shanhte gaw shanhte a mungdan hpe tsawra ai. Yawng jawm galaw hpe e chye lu hku re. Nambat masum. Nambat masum gaw e, mungdan hpe gaw gap la lu na matu gasat nga ai i, tinang a lamu ga hpe htim gasat ai wa hpyen ni hpe e gasat nga ra ai. Dai hpe e, nang kaw chye lu ai. Anhte gaw ya, Myen amyu ni e n ju n dawng nna gasat ai hku n rai sa, ya gaw, anhte a lamu ga hpe jahten shaza nna, anhte a amyu sha ni hpe shamyit taw majaw, anhte gasat taw ai re. Dai hpe anhte ni chye na ga, anhte wa mahtang grai wa i gasat mayu majan shatai mayu hku nna, i, n re ai ngu hpe chye la lu ai. Holy War ngu gaw anhte n mai tsun ai. Dai gaw Israela amyu ni hpe Karai Kasang laksan jaw ai majan re ai. Chyoi pra ai majan ngu gaw shinggyim masha ya prat kaw kadai n mai lang ya. Ya gaw hpaw da, just war ngu sha nga, tengman ai majan ngu ai. Ndai tengman ai majan ngu hpe shabyin lu gaw hpa baw ta nga yang e, nambat langai, hpa baw ta nga yang e, nang gaw, bringing aggression da, bringing aggression. Majan ngu gaw mara rai nga, sin, Chyum laika hku gaw, yawng mara npu kaw rai nga, ning re byin taw ni gaw, dai mara langai re, hpa baw ta, lawhpa ai, aggression, ye, grai aggressive byin ai, ngai chyu la mayu, yawng zing kau la mayu, de majaw byin ai, de majaw byin nna ye, tinang a shara nta kaw sa wa jang, nang gasat na ahkang bai lu ai, ndai gaw mungkan kaw na jahkrat da ya tara re ai. Ngai htum la wa ma n re. Dai majaw, hpa majaw gasat mai a ta ngu gaw ndai re. Tinang a shara hpe e kashun wa, nambat lahkawng injustice, n tara ai hku galaw wa jang e, mai gasat ai da, nang ti e wun mai gasat ai. Nambat masum, genocide ngu ai, amyu hpe shamyit kau ai. Mara kata ni hpe yawng shamyit masing, ndai hku amyu shamyit masing galaw wa jang e, nang nan bai mai gasat ai. Dai hpe mungkan kaw na hkap la tawn ai tara re ai, ngu hpe chye lu ai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga yang e, ideological supremacy ngu ai. Idea langai shapru nna me, ngai up na ngu nna ndai wa sa htim wa jang e, nang mahtang bai mai gasat ai, dai wa hpe, dai wa tara shang re ai. Ye. Nang kaw she, aw, kaji e langai mi, ye, nang gaw, ideological supremacy ngu ai re, ndai wa majaw mai ai. Shi gaw yawng e up mayu le, ndai ni yawng hpe up mayu ai. Nambat lahkawng gaw geographical expansion ngu ai, lamu ga hpe e chye mayu ai. Anhte kaji wa sai re majaw, o masha wa na lamu ga hpe naw kashun la ga ngu, sa kashun wa jang, dai nta madu ni mai gasat ai ahkaw ahkang lu ai. Dai hpe anhte n chye kau nga, ye. Mai gasat ai re ngu hpe n chye ai. Bai na, nambat nang kaw na i masum gaw, economic gain ngu ai. Masha wa shara kaw pru ai sut rai nhprang ni hpe nammak lawhpa nna gasat ai majan rai nga ya, anhte na majan gaw. Ndai kaw byin taw nga ai lam langai mung n lut ai, yawng hte dai kaw nye tsun taw nga i, anhte na gam maga wa le. Dai hpe e anhte ni chye lu hku re. Yu ya, ndai ni yawng ndai Jinghpaw mung kaw shadu ai, anhte n re lu, Yangon ga de. Ndai ni hpe grai matut na yu ga, dai gaw, bum ni ma za gaw. Ya jahtam gaw Hpakan ga lung yu, ndai bing npu masha gaw, bing ndai moto ndai ta ya na nang ndam sha du re lu. Bing mahtang wa taw kaba law ai nang. Ding re raw she yaw taw nga, anhte bum ni u yu ma za gaw. Dai gaw masha ni taw. Matut nna, hpa baw naw bai mu lu a ta nga yang e, gai, anhte hpun yawng krin sai, dai majaw Myitkyina gaw kahtet dik ai, kahtet dik ai. Ya ndai hku byin taw nga ai gaw, kadai kaw lit nga ai, gade na lit taw, Karai Kasang na lit ngu na i, anhte. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28 kaw e, hka kata na nga ni a ntsa e mung, ntsa malen pyen u ni a ntsa e mung, ga ntsa e gumrawt hkawm ai dusat matse labye ni a ntsa e mung, up nga mu, nga re. Ya panglai hpe up ai ni jahte byin, ya Singkapu anhte nga taw nga ai Singkapu mungdan gaw panglai e up ai ni, ndai Chyum laika hku hkrak galaw ai ni gaw, dai ni lu sut lu su nga ma ai. Panglai e up u, ngu ai. Nga kata na, panglai na kata na nga ni e hpe mung up u ta? Dai ni Sentosa gaw nga pya sha n re i? Tourism hte mana maka gumhpraw shang ai, anga hpe up dat ai. O, bat hpak hte sa jang e, u ni hpe bai up ai. Langda hkai kye ni e ga shaga shangun nna, i, mungkan hpe tourism attraction hte galaw taw nga. Anhte gaw Karai Kasang atsawm di mu yawng ngu hpe n chye na kaw hkrup ai majaw, dai ni kadut sha re. Dai ni ndai baw, Karai Kasang tsun da baw hpe Hkristan ni gaw myit n shang sha, kadai sha myit shang sha ta nga, asuya hte NGO sha myit shang sha ai. Shanhte sha she Karai Kasang matsun ai hpe galaw nga ma ai. Hkristan ni gaw gara de hprawng mat ai kun? Dai majaw anhte myit dum hprang saga, anhte yawng hte, tinang a amyu, tinang a mungdan, law law se gaw tinang mu nga ai shara hpe tsawra, lani mi anhte n-gun ja wa shaloi, bai wa gram ra ai ni gaw ndai ni rai sai. Ning re hpe kadai hpe anhte shangun na, kadai hpe galaw shangun na, nang n galaw, ngai n galaw, nang n sawn yang, ngai n sawn yang, kadai sawn ya na? Ndai hpe anhte ni myit dum lu hku re, ndai hpe anhte sung sung atsawm di na, jawm myit yu ga, ngu na, ga saw mayu hku re. Ai, matut na hpaw ta nga yang, ndai gaw, nawku hpung ni, nawku hpung hpung masha ni myit hkrum ra nga ai. Myit na, myit hkrum ai majan ngu ndai hpe tsun ai. Nawku hpung ni myit hkrum ra ai. Ndai zawn majan gasat nga ai aten hta, nawku hpung ni myit hkrum ra nga ai. Unity in the churches, ye, ndai hpe anhte ni, kai langai Hpilipi laika daw kaba 2, kaji 2 hpe anhte ni nang kaw jahkring mi kan hti yu ga. Nanhte myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye kabu gara lam hpe shadik shatup nga mu. Myit hkrum ai lam gaw Karai Kasang a kabu gara lam hpe shadik shatup ai re ai, ngu hpe anhte chye lu ai. Anhte hpung shagu, anhte myit hkrum ra nga ai. Ndai majan a marang e anhte tsawmra mi myit hkrum wa sai i, hpa mung n rai re, anhte denomination hte seng nna gaw n ga law hkat saga i, ndai Thai kaw na chyet tai ahpoi hte pung ai da, anhte denomination shada da ga law hkat ai ngu gaw, u gasat, u htawng, u htawng shangun na, hpa e yawng e mung htawng shapyen gaw, hpa n chye htawng sai majaw, tinang na u hpe sha, apya yawng, ani yawng, apya yawng, i atsing yawng, kala yawng su shapyen kaw na, htawng shangun ai da. Rang gaw, Satan mung anhte hpe dai hku, wora hpung, ndai hpung ngu nna, atsawm dingre hpe kala su nna, shada da yu hkat nna, achye hkat kaja nga anhte nta langai kaw sha, dai hku n byin na matu mung, anhte ni myit hkrum ra lam hpe, malala anhte doctrine n bung ai jaw gaw, gara hku n chye di la i, dai hpe jaw gaw, anhte gasat ra la, anhte teng man ai lam hpe anhte gaw tsun ra re ai. Hpang jahtum, hpang jahtum gaw hpa baw hte galaw ra a ta? Hpaji hte myit hkrum nna anhte galaw ra ai. Dai ni anhte KBC ramma ni gaw grai zen mat sai. Yawng hpaji hte hkyen e pyawng mat sai. I, ya shanhte poi ji poi gawng galaw nga masai. Maigan shagu de na jawng lung taw nga ai jawng ma ni hpe matsun dat nna, kadai mung kadai selfie kayat la nna, ngai gara jawng kaw lung nga ai, ngu ai hpe tsun dan, scholarship gara hku mai lu ai, ngu hpe tsun dan rai nna, movie clip bai shalai yang, dai hpe ya myit shana kaw madun taw nga re. Ramma ni myit rawt wa na matu, ramma ni galu kaba wa na matu, i, anhte chyawm gaw, bungli chyawng chye ma ai, anhte Wunpawng ramma ni gaw, matsan ai majaw mung gaw rai nga, Vietnam ni America sa hpa sa rai jang e, bungli hpe sha shanhte gaw n ma ai, hpaji hpe sha shawng madung tawn ai, hpaji hpe shawng ning wa a ging htu shang mat wa na, hpaji chye ai hte shanhte na shara gaw position grai tsaw na, htani htana grin ai, dai hpe tsun ai. Anhte gaw, hpaji gaw, nang law law se kan tsi ra ai majaw, bungli shawng ma mat wa, bungli pru hte dai gaw lau rai sai gaw, jawng lung la ra nga, i, anhte Singkapu chyawm gaw ram ram, i, lu shakut ai hpe mu mada lu hku re, anhte matut nna myit n daw sha, i, hpaji a hkaw ahkang nga yang mung, matut nna shakut ga ngu na n-gun jaw mayu re, i, ga shagawp hta e tsun taw nga ai, i. Hpaji byeng ya ahkyak ai lam hpe, i, htawng madun ai lam, ndai grai ahkyak ai, hpaji byeng ya grai ahkyak ai lam hpe, anhte hpe tsun dan taw nga re. Myit hkrum nna, i, anhte sa wa yang gaw, dai ni, anhte a myit hkrum ai majan gaw bandung du na re ai. Anhte a sasana sara kaba Doctor Ola Hansen tsun ai gaw, nanhte amyu masha ni hpe i myit hkrum yang da hkawhkam lu na re ai, nga nna tsun ai. Anhte sasana sara kaba Doctor Ola Hansen anhte hpe tsun kau da gaw, nanhte Wunpawng Jinghpaw amyu ni myit hkrum ai shani hkawhkam lu na, tam mada lu na re ga ra nga, ya hku tsun ga nga yang gaw, loi mi myit hkrum wa hte Wunpawng ni, lamu gang hkau ntsa gaw palu byan bang wa lu. Ndai hta grau myit hkrum jang gaw, tam mada lu na te hta sai. Sasana sara ni gaw chye ga re i, anhte na myit masa hpe wa, gara hku re ngu shanhte gaw, tsa hte pe hte atsawm rai chye ai amyu ni rai jang he, chye kau ga re, anhte myit hkrum ai shaloi she, anhte byin mayu ai tam mada hpe anhte lu na. Ndai hpe anhte ni myit hkrum ai majan hku nna, dai ning, anhte dai ni ramma KBC, 17 lang na KBC ramma masat nhtoi hpe, myit hkrum ai majan ngu ai hte, anhte a myi hte mu lu ai majan sha n re sha, kata kaw matut nna lam ahkyak dik ai lam langai gaw, nang hpam malu masha, mayat nang kaw e, langai mi, nang kaw tsun lai mat wa hta e, nang kaw, nang gaw. Karai Kasang a nawku Htingnu rai nga ai anhte a hkumhkrang e, myit masin ni hpe jahten shaza taw nga ai nang hpam malu masha hpe gasat na, anhte Wunpawng ramma ni ndai naw gasat ra ai. Ndai gaw anhte KBC kaw na hpaw nhtan tawn da ai, mungkan ninghtoi, mungkan a ninghtoi ngu ai, kani dawn dabang re ai. Dai gaw e, ya anhte KBCS hku nna, shata shagu karum alu hpe anhte ni galaw sa wa na re. Dai gaw e, anhte jawm pawm nna ye n-gun jaw ga, hpa majaw nga yang, nang kaw ngai sa dat ai, nang kaw e ngai shachyen ya taw nga hku rai sa, dai shana e mungga hku na sa shang lawm lu ai. Dai hta e sa yu dat yang, koi, kai greng ai ramma ni hkrai, nang shawng de gaw lasaw ni hkrai, anhte yawng lawm ai lu, Myen bunggi, Myen ni mung lawm ai da, nga gaw le hpyet pe ba ngu da, nang kaw e yawng lawm ai, dai majaw ga shagang pyi Myen hku she hkrum mat ai, dai hku rai nna, hkye la magam bungli hpe anhte ni galaw nga, ndai prat kaw na naw lawt ra ai, ngu nna, dai ni na, anhte na ramma mungga hpe anhte myit hkrum ai majan ngu hte, ndaram mi hte ga hpungdim let e, n-gun jaw dat ai hku rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, chyeju kaba sai.